Me a ungil tutau Janice, it's lovely to be back. Ungil tutau el mo er a rebek el chad. And welcome back el mo er tia el bi-weekly, ng every payday Friday talk show er kid. Ng mera el ungil tutau el mo er kemiu el rokui, wherever you are. And happy holidays. Aki kmal oureng el uase everyone are healthy and safe. Kede mo omuchel er a show er kid e ua ikel ledung a Janice el uaseng di updates. So we hope to be quick this morning. Me a kot e kede kmal di mo dmak el rokui, dodars a rengud el mo er a Rubak, doreng a sulel er tia el kuk beches el sils er kid. Dirrek el ki mo olturk e dodars a sus er kid el mo er a remengeteklel a beluad, kede omuchel er a President Whipps, me a cherrengelel a leadership er a beluu er a Belau. Dirrek el mo er a rebek el rubekul me a remechesil a Belau. And again, to all of you, listeners me a reviewers er kid er a chelsel Belau, me a ikrel Belau el dirrek. Updates, somam el omuchel el ouchais el kirel a branch peer exchange el mla er ngii er a Huriping, er se er a November 29 el mo December 2. So, aki di reconfirm, ng kora mlo klou a tekoi el uase a rechad er a Red Cross a mle group el mlo er a Huriping, me di ki mo oeak tia el talk show er kid er chelecha el sils, e ki mo ouchais el uase sel update er sel trip a mo happen er sel next el talk show er kid el scheduled for December 30th, er a dirrek el 10 a.m. Me ng aki ouchais e kmal el mengemedaol e olengit me a join er kemam er sei kid el talk show to get updates, e mrenges a ikel tekingir a rechad er a board, me a management me a restaff er a Red Cross er a ikel ngii a kuk mle techall el sebechir el siluub er sei kid el trip. So again, branch peer exchange update a mo er ngii er a 2 weeks from today, el December 30, er a 10 a.m. Dirrek el information el obengkel sei a uase, e tiang a kmal important el information el ki mo ouchais er ngii, because ng, you know, aika el trips a involve a udoud. Kemam el chad er a Red Cross el blechoel el olengit a donations me a support er a rechad er a beluu. Kiram el melemolem el transparent el ouchais a ikel sisebellel me a tebedellel a udoud. Me ng dirrek el oeak tia el show, e kirel tia kid el branch peer exchange trip, e ng somam el di reassure er kemiu el uase aikei a diak el supported by donations. Tia el trip a mle fully funded and supported by the federation, which is the International Federation of Red Cross and Red Crescent Movement. So, once again, please join us again in 2 weeks' time for more updates on that trip. Ng ngar er ngii a, moving on with our updates, ng ngar er ngii a end of the year corporate donor el mle soiseb, me aki dirrek el ousbech er tia el opportunity e kmal di mereng a saul. So this is a very special thank you and a very big shout out el mo er a Globus Palau. Ng kmal mesaul a Ana Sakuma, me a chedal er a Hanisha Buksani, me a dirrek el bechil a Hanisha el Danny Buksani, tirka tirke el orrurt er a Globus. They not only have been supporting Red Cross er a chelecha el year, they've been our corporate donors within the past few years. Me ng aki kmal mereng a suliu. Thank you so very much for your continued support to Palau Red Cross Society. Kede dirrek el ngar er a tekoi er a udoud, we're not sure if aki mlo sebechemam el me mereng a saul, e ouchais a chisel sel mle yard sale er kemam el mla er ngii er a November 18. So, we know el uase aki mle announce er a date, e mle olengit a ngeso er a rechad el uase bem stop by, e msupport. So again, we are using this opportunity el kmal di mereng a sulir tirke el rokui el mle come through, A rullengeseu el set up, me a remle mechar a klalo, me tirke el kuk di mle share a moral support. Thank you all very much. With the yard sale, e ng mle sebechemam el kuk chudelii a close to $500, and that will go a long way. So again, kom kmal mesaul. Obengkel a tekoi er a yard sale, e ak medengei el uasei a last el talk show e te melsaod a donations, receiving donations for the yard sale. Again, aki kmal grateful er a support er a rechad el diak el di lolengeseu el oeak a udoud, a te dirrek el lolengeseu el oeak a clothing me a other materials. Me di kbeketeklii el uasei ng dirkak el open a ngeiul a donations. It is because er a lack of space. Ng kmal kekerei a basio el kim ngar er ngii, me ng uaia dirk el close. Aki mo announce er a date er sel ki bo plan el open. E aike el tekoi el ki mulekoi er a before, aike el tekoi el blechoel ki molekoi el uasei kede mengiil er sel beches el warehouse er a Red Cross el mo dechor e mo establish er a kora kekerei el stoang, clothing store er kid. Aikei a dirk melemolem el tekoi el dolab me ng ngar er ngii a sesei el klalo el mlo medechel er a tia el last el yard sale el mla er ngii er a November 18. So a lsekum kom mo remenges a chisel a yard sale this month, me a lechub e ng di chelsel a mereched el taem, e ng it's gonna be us el somam el oltobed e get rid aike kid el ngar er ngii. Me ng mo mededaes, and then we are preparing ourselves for when ng mo open sei kid el clothing store er kid. So, with that, aki kmal olengit el uasei a lsekum ng ngar er ngii a space er a rekeblimiu, go ahead e mkedmokl aike kid el omplan el me donate, aki kmal mo ousbech. Kmal diak el aki mo ousbech, aki kmal mo ousbech, but because e ng chelsengesel a space, e aki hope el mo receive aike kid el donations er kemiu for when we are ready. A dang e. Car seat applications are next on my list. So, tiang a obengkel sel tekoi el uasei a Palau Red Cross Society a olengeseu er sel SAFE Committee. SAFE stands for Seat Belts Are for Everyone. So tiang a di tekoi el uasei a application er a rechad el sorir el apply a car seat a dirrek el melemolem el open. We know el uasei te betok el chad a mengiil, not only mengiil, ng dirrek el kmal mla mo melai a buil el ongiil. Aika el, ua ikel kim blechoel melekoi el uasei aika el car seat a diak ki mo mechar el mei e kim give out, donations el dolengit. So, aike el mle last el mle update, se aki uluuchais el uasei a Lions Club er a Guam me a Siabal a mla donate a more than 100 el car seats. Sel ochur a klou el support aike el ildisel a applications el mla me soiseb. However, aika el klalo a te oldurokl, me ng dirrek el seikid a kora uai el pending er chelecha el taem el uasei ng dirkak el arrive el rokui, ngar er ngii a sesei el number, close to 30 car seats a mla mei, me chelechang a ureor a merael, me sel next el, the next thing that's gonna happen, a bo le award aike kid el ngii a kuk bla le receive, e kid a continue el mengiil a arrival er aike el ngii a dirkak el mei, e kuk mo award aike el remaining el applications. So once again, a lsekum kom mo ousbech el me apply a car seat, aika el used el car seat, please feel free el mei er a Palau Red Cross, me a lechub e mo mekedong me kim share er sel car seat application, el eko er kemiu el oeak a email. A dang e. Ngar er ngii a ureor el melengelekall er chelecha el week, ng end er a year, e a Palau Red Cross a oltobed a token of appreciation el mo er a re partners. So, aki ulemuchel el merous a token of appreciation. Tirke el team er kemam er a Disaster Management Unit a merael aika el beluu el deliver a token of appreciation sel mo er a state government, through the office of the governor, el er a kuk sel uase te di dellam el mo er tirka el Red Cross Disaster Action Teams, RDATs. So tiang a di, aki di ouchais er a ureor el merael e dirk continue, ngar er ngii a four el state out of 16 el dirkak kim reach out el mo er tir, me aike kid a ikel ngii a pending el dirk lorous el mo er tir. Me a obengkel sei a uase aki kmal mereng a suliu el rokui el governors, aki kmal mereng a suliu el omtebechel e allow er a team er kemiu, not only the RDATs, me a dirrek el rechad er aika el state office, kom kmal mesaul er aike el blechoel el support er kemiu, me tia el partnership el kid a continue el build on. Thank you so very much. Going towards the end er a updates er kemam, allotment receipts. Me a end er a year, me a Palau Red Cross Finance a mengetmokl er a urerel el mo mengetmokl aike el receipt er a allotters. So, aki mo communicate er sel bo el open, bo el sebechir a rechad el kim mengedecheduch el uase te me pick up er a obis, me a lechub aki mo deliver el mo er tir, me bo el sebechemiu el mo claim a tax refund er kemiu. We will let you know er a sel date el ngii a mo ready. Ng ua dongiil er sel last el payday of the year. E mo sebeched el tally, e issue out a receipts. So with that, aki kmal di lmuut el mereng a suliu el rokui el allotters. Kom kmal mesaul er a dirrek el continued el support er kemiu. Tiang a flexible el amount. A lsekum ke lilia el $5, e soam el increase er ngii, not even 5, even me a di ble el $1 el soam el up er ngii, and vice versa. We know el uase times are hard, me ng a lsekum ke kuk lilia el mlo klou, e kora mo metacherbesul, we're not really pushing that kom mo olenganget a amount er a allotment er kemiu. And with that, we know el uase you know what we mean. Ki ousbech a klou el ngeso, ng di ng somam el meketeklii sel uase tiang a diak el set in stone. Oi, ng adjustable, me a lsekum ke kuk lilia telang, e soam el mo adjust er ngii, se kmal di ngar er kau. Me ng, going back to the receipts, please stay tuned, aki mo ouchais el uase ng oingerang e ng mo sebechemiu el me claim a receipt er kemiu, el mo claim a ikel tax refunds er kemiu, e. A Palau Red Cross, for this year, yeah, ki partner up with the Super Ministry, that's Ministry of Human Resources, Culture, Trade and Development. I hope I got that right. Ak blechoel. Oh, tourism, ng diak el trade. See, I did it again. So, Ministry of Human Resources, Culture, Tourism and Development. Yes. Palau Red Cross a obengkel a MHRCTD er chelecha el kebesengei for the closing er a Christmas program at Ernguul Park. Me ng bring your kids, bring your family, bring yourself and everyone. Bem stop by, e kuk kom kora get the spirit of the holidays, get some goodies. Okay, so once again, a program, se 5 to 9, sel kuk program er kemam el obengkel a Super Ministry, we're on the second half. So we're gonna be there throughout the whole time. And di a kuk mo program er kemam a mo omuchel er sel bedul a 7 o'clock el mo er a end. A dang e. So, That's pretty much it for the updates el kuk sebechek el me share. Aki dirrek el di ousbech er a techall el uasei aikel kora questions er kemiu, me a lechub e ng comments, me a lechub e ng ngii di el concerns er kemiu a rechad er a beluu el kemam a diak kim address er a radio talk show, me a lechub e ng ngar er ngii a kora other information el somiu el mo medengei, please feel free el stop by er a obis, me a lechub e mo mekedong aikel dengua er a headquarters el 488-5780, me a lechub e ng 775 PRCS, sel PRCS a 7727. Okay, so once again, aikel contact numbers a 488-5780, me a dirrek el 488-5780, me a 775 PRCS, 7727. Ak kmal mla mo mekngit e ngar er ngii a bla kmis er ngii. Ngar er ngii a beches el volunteer er kemam, yes, ngar er ngii a taem e ng uaia ki bsa taem me ng kora mo rutechii a ureor, e kede kuk mo invite er ngii el mei me ng mo siokai er ngii, e mo ouchais aikel kuk teletelel a urerel. Me ng ak di ngar tiang e for the last part, ak kmal somam el welcome, e mereng a sulel a Miss Karen Techur, el ngii a kuk mle decide el me join er a Red Cross family. So she's been with us for a couple of weeks, and yes, ng mo er ngii a taem e a Karen a mei er a air, e kuk mo share aikel ngii a telengtengil a urerel. Okay, so be looking forward to that as well, eh? That's pretty much it for me today. Next el show er kid a sei kid el 2 weeks from now, el December 30, er a 10 a.m. el mo obengterir a re leadership, management, me a re staff er a Palau Red Cross Society, el mo give a update er sel mle branch peer-to-peer exchange el mlo er a Manila, Philippines. Right? Risk reduction messages a uase, a lengar er ngii me a lak a COVID, e ng ungil tekoi a dodengei aika el prevention. Me ng de continue el oumask, de continue el melebal a chimad, de continue el practice er sel 6 feet social, 6 feet physical distancing, e bo de meduch el observe aike el proper el social distancing when appropriate. And you know, tiang a kede kora mlo medengelii el oeak a COVID, but it applies el mo er a ngii di el bekui el rakt. Okay, so de continue el stay safe health-wise, e dirrek el in partnership with the Ministry of Justice, a kuk tekoi er a seat belt, buckle up. Okay, make sure a rengalek a ngar er a child restraint systems er tir, and whatnot, eh. Let it be all for today. Kom kmal mesaul once again, happy holidays from all of us at the Palau Red Cross Society. Mongedmokl a bedengiu, take care of yourselves and one another. Me sel kuk next el demei. Thank you.